tamungkha ani obuka tamungkha ani omokol nono mangse salbugo muitumano nono mangse nuthong matango mokol buskango tamuni hingke wanchungaliya te busugo jora nangno nono pognani tabuk se ang saimano nono ang busuk khariwe hamjak tongmani tabuk se ang saimano nung kerei ani langma mungsa kerei nungba wanchungliya de ani bagai nungba muitumaliya de ani hamjak mano nungba kubuni borok mani de anuba hamjakliya sawi maliya khao angle tini nungba ani bagai wanchugi de nai sido phiya tabugo nono togi mayako phiya angle kebono hamjagyako nono kare kebono hamjangna thangke ani bukha kebe lengi thango teya hamjangma datino bayai thango sawi maliya nini bayani kothoma ba holoksa songni kothoma haide anglang subani sramung nangkha nungmaiba haksalna nanglang kene kene hamjagei tonglaibo singlai haksalna nangkha boini sraimung bai asuk jorani bagai hingke ang nono hamjagla kham henung bai naithok khombarno kaimale kainori kha phiya hamjai phaima jorano no barbati phai karai thangka naithok khombar barsa barai tongmani tabuk taisa katar khai rinabo jorase lai thangka nung baiba angte malai gala khada sawi maliya bukhawa tini aw kapalo kerei malaina nung bai please dol rok norogo channel no katalangi tongkhe subscribe khlai na de te share khainani tapok di hambai।